Ibá Ar Vision News. Aijja 18 tarík Epril 2013, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yuropiyan Yuniyone Bormár hókumotor uore lagailde pabondi íin ek bosór tíya gorái feli baade Eprilor 22 tarík cómbare faisala goríbar asé. Bormár hókumotor torfottí kanun bodoledde yíanolla pabondi íin tulí fela foribó buli hoiyé, siríf hátiyaror besakina baade. Briticor furan embasi yó Bormár babote soñi gorí sai táikke dé Mistar Derek Tokine gelle 2 mac lóti Briticor parliamentor mazé mocuwara gorédde íin saitó sailé Yuropiyan Yuniyone Bormár uore lagaiyé dé pabondi íin bekkún tulí felaibó buli acá gorá zar buli hoiyé. Bormár uore pabondi lagaibálla bol diíl dé Daw Aung San Suu Kyi nize bazi yó Japan giíl dé yá Bormát zaiyéne mil fekthri goríbálla, tijarot goríbálla dorhás goijjíl dé íinoré icára gorí dahái diyé. Pabondi lagaiyé dé íinolla Bormá torokki ói nofarér ar honó modot nofar buli yó Mistar Derek Tokine hoiyé, lekin insáni hókor babote ze tará ham gorér ítara Bormár mazé insáni hókor kélaf fozzát asé dé yíanolla pabondi aijjó rakón saá buli hoór. Bormár babote ham gorédde Burma Campaign for UK r Mark Feminaye Bormáttí pabondi tulí félailé yó, tulí nofélailé yó, Bormár pablikor uore, Bormár decóittar uore honó forók nuaibó buli hoiyé. Lekin pabondi bekkún tulí félailé insáni hókor babote Bormáre bol di hoónan bicí muckil ói zaibó buli yó hoiyé. Bormár fozzator babote dunó torofor manúic mataiyéne milai de dé íinor rosom bicí komzur asé. Fozzat gorédde yíanolla bicí perecan asé buli National League for Democracy sodor Daw Aung San Suu Kyi Japan giyé dé ére pres konfarens ekkánor mazé hoiyé. Bormár mazé akaliyat musólmanor uore foijjé dé docá íin bicí sintar buli hoiyé. É docáttí neeli nizor gór nizor duar loi táiballa gorí diya foribó buli yó Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Bormár mazé óiye dé fozzat íinor babote Daw Aung San Suu Kyi ye ze goríbou gorók, ze dórmoye goríbou gorók, ze koume goríbou gorók, íin ítara nosá buli yó hoiyé. Rohingyar babote fusár loiyé dé íinor sualor juafor mazé decór mazé niyom asé, é niyom mozin zendilla óibo índilla buli juab di giyé. Ekká hom mazé gór duar sára Rohingya ókkol táke dé ére zore boiyar ói, ítara toitta táke dé boijjar kéredde bañcor bacá ókkol ar toitta thambu ókkol báñgi nac ói giyói. Ar ítara dáiballa ar táiballa zaga nái, raite raitbór naçi di di táka foijjé. Ar Sakki farat edde Bodufár ére ze manúiccún um fata loi, bañc loi bandíyene táikkil, ére yó raite raitbór zor donor zoriya zor goli goli táikke, íinolla na gúmzai faijjé, na boi tái faijjé, sinta gorí gorí táa foijjé. Aiyédde 3 macor bútore gór duar bandí dibou buli President Thein Sein e wada goijjé dé yían gura duniyaye zane. Zore boiyare banor zoriya Dhabaingor elakattí 20-yán, Sakki farat Mensir elakattí 33-nán, Plimprong Noya farattí 40-cán toitta bacá báñgi giyói buli Ar Visionor korespondente hóbor diyé. Mithila edde Poggu Dengor zaga hodúnor mazé fozzat óiye dé íin Bormár bútoror mamela, íinor mazé Organization of Islamic Cooperation, OIC ttí góliyene dakól diya noforibó buli President ofisottí hoibár ijazot asé dé Ministar U Ye Htut ye hoiyé. Gelle 3 din age yó OIC re Bormát góilto ijazot nodibálla Pokhukur elakattí Ashtuwan thaunor thóor ókkole naraz dahái President ofisor mazé ciri liki zanaiyé. Amerikar Texas elakar mazé cemitor fektori uggúar mazé dhamaka óiye, ére fañs zonottí 15 zon foijjonto manúic moijjé buli ofisar ókkole hoiyé. Aijjó lóti basaibár ham gorát asé. Pakistánor furan militari kanun solaiya Parvez Musharrafore dóri felaibálla kourtottí aijja hókum diyé. Amerika Bostonor marathonor duñra-duñrit bom furaiyé dé ítar nicána CC kemera loi dóri faijjé. United Nation e North Korear uottí pabondi zodi tulí félaile Seoul edde Washington or mazé loráir babote boirók goríbou buli hoiyé. Amerika Boston bom furar mazé moijjé dé ítarar mootor mazé Amerikar President Barack Obamar family yó cerik óiye. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.